Oh. Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, lomba Mnyezi Mngu ukaya mshilwa wa nono, mdjuha wa nono, nganyo wa nono, anza ya Rabbal Alamin. Ngamwona ula uka usiku wa leo ye video ngarifanyao retard. Wa alaikum salam, Maswele Halima Kennedy. Ye message yahatru leo ngarifanyao djioni wakati kao rika hudja hunu Marseille, lawa Paris 5 heures du matin. Na pvo ze sujet zingi zo très important. Wakati kao ye sujet ndzima ini sujet yakaubidi o mfumo unu, juzi uhundra leo dimanche, ndola yakaubidi ifanyishihe, yatsufanyishiha. Ikao, rangu mwandoni, o mbalibala wahe mwananyasi, ikao hadja hunu katsina kartasi, haka udo rambia heli ze ndrongoo zidjiriyo, na heli ze ndrongoo ikao zendeleao wakati ikao hakana detu. Partagez le direct, s'il vous plaît. Nyi mwandjia na mpartagez ye direct, s'il vous plaît. Oui, wa alaikum salam, ma sœur Mama Nizar. Watukufu, ngarendo harumwa ze sujet, harumwa be ze sujet. Quel djeri ndjie mbapvi hutala zuzi, sha na mpartagez message, s'il vous plaît, nyi wandru ikao mdjiao. Watukufu, ngasina sujet ya mwando, ye sujet ya mwando woyi mwananyasi yadja hunu Farantsa, ikao hadja na udjitapiliya na hwenda mbiyo ili yahundre situation sha hunu ya ukaya, nge bidiyo yafanye mbahazi comme d'habitude, yahundre mbazi za makartasi, ayi yahundre mna riali nge yahule. Hadja, handjiya harumwa mna hazi wa noir, hakaufanya hazi, haundjila mna riali hado nike mwananya mdzadze hahe. E mwananya mdzadze hahe, hado mundjila ba ngu mtru harumwa mtsango. Hakaiziwa date, ntsina mwambia ni ye djana, ye nde vendredi, ye nde jeudi, sha ndo mfumo wa leo, rangu ye lundi udje dimanche. Ikaubidi mwananyasi wo, ike apvasa rizambao halola. Ikaubidi kasa afungie e mdrumshe hahe. E mwananya mdzadze hahe à la dernière minute, hadja hamwambia ukaya ze mali katsudjuwa zihiba. Re dhahabu ye motro yakaya hula. Re mapesa ye motro yatru harumwa mtsango. Ula mdzadze kadja mwambia depuis longtemps ya uka ngapvo problème yaho mtsango. Hau ngapvo problème yahe mapesa. Wakazo usiku ikaubidi yende yambiziwa no ula mdrumshe yamba ngu mlolo. Ula mdzadze hambe mapesa yahibwa. E dhahabu ketsuoneha. Inu sujet yakaubidi djeri yambi wa ushao, sha ngarambao leo wakati kao ze ndrongoo zidjiri nayi, zipviri nayi. Partagez le direct, s'il vous plaît. Ngardjo udja rongoze mdzadze woyi, na narongoze ne wana, ne famille yahahe. Hauka we mdzadze yafanya upeu na roho mbi, ba e motro waye harambwa ya ukaya mdzadze ye mzade woyi kadjaka hwandza. Kadjaka handze mwanahe mwananya, e mwanahe woyi yalole, e mwanamshe woyi. Yo nde mana wazitria harumwa mizingiridji, e mwananyasi apvasa, yatso udjuwa ngufanyo, yatsulole mwanamshe akaubidi dje yamlole, sha ula mdzadze yamwambia bwana harusi ya ukaya, katsuone mapesa, katsuone dhahabu. Ngardjo udja rimwambie, yaelewe ya ukaya, hunu mdru hula shindji, sha pvo bangweni kiyama ngodjo djitswa. Ngawe hunu, ngono ya ukaya, vaut mieux mali, mdiwazo ulanga, mdiwazo ya ukaya, hodhulumu mwanadamu tsi ndjema. Deuxième sujet, mwanamshe hatru ikao, harenge mwananya, udja hunu Farantsa ani. Hapvehe mwananya hunu manga, mwanamshe hatru haka iho Komori, haka hufa na ufuha, djuma angalie mwanamme hahe, e mwanamme hahe hadja hunu ha inscription, hudja hunu ha inscription, hadja halola, ngena maesha hunu Farantsa, badala ngena maesha hunu Farantsa, Ola mwanamshe hatru hadja haremwa ni uwade, hende hata uwade hapvehwa Dar es Salaam, hapvehwa Dar es Salaam hende hata hasi zahe, hasi yapvo hapvehwa tsidji Zanzibar, je sais pas quoi, habalwa hasi zahe, hende hula hafanya ndzia za kimkarakara, wahuzwa ni pvanu pvwahuza, hahundru hafanyiwa namna ili yadje yatsahe dziro hunu Farantsa. Owasuli hunu Farantsa, hako he mwana mma hahe. Mwana mma hahe ikao halola mdrumshe. Ngena wana. Wasi yapvo wamtowa hondani mdru ulo mwade, ba hari ngudongora marongo. Hari ngudongo ronfle. Wamtowa hondani masihu. Hadiwaza kweli mwanamshe wahe. Yakaufanya tout pour tout, hata mbali udja hunu manga. Rare djadja harumwa ze sujet zatru watukufu. Partagez le direct, s'il vous plaît. Partagez le direct, s'il vous plaît. Watukufu, ngamdjo randjadja harumwa ze sujet, ngambiro mbapvi, haukaya, tsuono mhu wangu mtukufu, Hadji Mbae Swalihi yafanya message. Ika message iyo, ça me pique vraiment le cœur. Wakati ikao, harumwa ze réseaux zinu, ngaridiwazao unanya no ubinadamu. Ngaridiwazao unanya no ubinadamu. Wakati ikao ridja, sha randja kana ndja harumwa sujet, ndo mwambiani ya ukaya rende harumwa omdji wa Paris, harumwa shuhuli yahe mwanamshe watru mwananyasi Haikal, yapvo harumwa omdji wa Moroni. Alhamdulillahi, rende, riredjei wanono, e shuhuli ipviri ndro, masha Allahu, longue vie à toi, mon frère Haikal et ta femme, haukaya intsi ndola ya djana, sha indola walolana wazaya, watruma wadzima, walona ulezi. Alhamdulillah, usiku wa djana, ndo wakati yakahwenda, yende yadjibize mdrumshe wahahe, yadjibize ne famille mdrumshe wahahe, ridjibizane wadzima, rende Paris, e shuhuli ipviri ndro, ndola ndjema, mali na wana, ezabaki, zo zindji, insha Allahu, Mnyezi Mngu yampvuweni ne matso mayi yaho wanadamu wa pewu. Yo ndola ya Moroni na Usivo. Haikali woyi mwana Moroni, Mobadjana ni Mtsangani, Rungudjani, Basha, e mwanamshe apvo harumwa mdji wa Usivo. Ndola tsi mpaka ndo mdjini. Ndola ndo Mongazidjani. Sheo ndo Mongazidjani. E ndola yaho usiku wa djana yaripveha Paris, iyo ndola ya Moroni na Usivo. Masha Allah, izo ndizo radjo handzo wadzadze wendji. Wakenizo morohoni no mohitswani. Waombeze ndo wana hawo walolwa ni Wakomori ngerambe wandru ikao. Washeo, ridjo amini ya uka eke mwana kadjarenga gadla renga muhindi au mwarabu, yapvo habala baraka udjo dahoni. Watukufu, ngaridjo harumwa, radjandja harumwa ze sujet, ngamdjo mbapvo somwa e mhu wangu mtukufu, Hadji Mbae Swalihi wakati katsono message yahahe, ikao ye message yahe iyo, yo message ikao yintushe, wakati ikao ngapvo wanadamu wandjia harumwa ze profil za wandru, urenga ufanya capture, urenga ze sura za wandru, ufanya capture, urenga harumwa ze konti zahatru, undjia, utria mbalibala na fitna. Sha Hadji Mbae Swalihi hamba ngudjo soma hitima ya mwanadamu ikao ngundjio yorenga ndrongo zahe ikao kadja amrisha mndru yarenge. Capture d'écran ya photo, capture d'écran ya publication. Tsishiya le kalima la ukaya ngudjo soma hitima. Ngandzo nimwambiye nyi wanadamu ikao mtsodjuwa hitima. Nyi wanadamu ikao mtsodjuwa hitima. Hitima inu eka irenge mndru ola wa yo urapva le daho. Hitima yo urapva daho. Ngamdjo avec le hitima. Mrenge réseaux sociaux inu, mwirende maswilaha na aswilaha, mwirende swilaha ya upvulana sheo, na utswanguza nguo, na udezana, na upvulana sheo hewe. Mrenge réseaux sociaux inu, ngami pvanu ngamrongoo ngambabuho. Mdiwaza katsi pvuza pendant une semaine ndjandja harumwa réseaux sociaux, à 2 semaines. Hele dji baada Mnyezi Mngu hanivuru. Baada Mnyezi Mngu hanibloqué. Nganyi pvanu nganyi na hanyu ndradji. Mkatsi mwalala harumwa ze compte fantôme zahanyu. Ngamrenda wandru nayi, na upvulana sheo, na udezana. Mdiwazao ya ukaya maudu, Mnyezi Mngu ngudjo hubayi hanywa ho kakurongoa. Mnyezi Mngu ngudjo hubayi hanywa kakushindi waibu wa bo mwanadamu. Djo ukane madjitso ngamdjo rudi nredjeyi histoire ni ya paro ndjiliya. Nimwambiye mwangu Hadji Mbae Swalihi ya ukaya utsisome hitima. Hauka ngami pvami no wandru wakoria hitima. Matwiramu, Haparo ambilwa ni mndru, ikao handjiliyo hatru, hamba hari, c'est-à-dire tsilala 1 heure du matin. Tsidjilwa ni mwanamshe hondani. Mwanamshe hondjiyo ndani hangu. Kawadjapvira même pas 1 minute. Mdzadze hahe handjiya hondani. C'est-à-dire hadungana na mdzadze hahe hondjiyo ndani hangu. Hobasha. Wakati yandjiya, mdzadze hahe na ila ika 1 heure. E mwana mndru wa mararu mwanamshe, 1 heure ngutsaho hindri? Pourquoi tsulala? Yatsunambia ka ngudjo hangu. Yandjiliyo ndani. We mwanamshe yandjiyo ndani, mdzadze hahe handjiya. Tsidjuha, sabahi. Hunu kaudjo tsaha hindri? Mdzadze hahe, tsika umdunga nidjo malani yakodja yofiya. Ye 1 heure, ntsuna ruguda mi ne mwana haho, ntso mdjuwa. Sho muhimu ngamwandzo mwanadamu lani mtru harumwa danger. Mdzadze hahe habare omlango hangu, parce que tsikandza niwatowe ndani za nvu, wanambia no, kudjalawa pvanu, mpaka ngombiziwa naye, n'importe quoi. Kudjalawa pvanu mpaka polisi idja, n'importe quoi. Sha mdzadze Twiramu kadjanihaniya. Non, non, non. Wona mbe mama hangu kaya weyi ntsumdjuwa. C'est vrai yo unlauliya. Sha tso yandju, mama hangu amba utsidjo unihaniya unreme cinéma, ndrongo za retard djaro mwa hitima pvanu. Finalement mwanamshe hakadze dabe genzir, na pvundja paro mkomeya. Mama hangu hamba hindri? Hamba ndjaka yapvo, yeka kweli yeka ndrabo, kapvwana usoma hitima dauni hunu. Kapvwana usoma hitima dauni hunu, reka wamba humrenge. Reka kudja mrenga, mimi mdzadze haho, mimi Matwiramu, kana usoma hitima, wala kana buliyo nduze mwanamshe wasome hitima, na watsahe mwelewano. Mi tsika agité ko ngamdjuo, ke mwanadamu ntsumdjuwa zeungo. Sha mama hangu haraya. Hamba utsidjo utsongo rifu ha zindru. Nge finalement, e mwanamshe hakaudja dja avoué, yambe zila ndrabo. Ila complot wa préparé ili wadje watolwa mapesa. Litolwa mapesa. C'est-à-dire kwadjari ya hitima. Yapvo wo mdzadze wa mwana welewa ya ukaya, e mwana hangu ngufanyo zindji mo ndziyani, ntsina udja pvanu ndje nimhaniye, na be ngamsomo hitima. Wende mdzadze wa kweli. Sha ola mdzadze mwana hangu kadjazirenda. Namsome hitima ba kadjazifanya. Namsome hitima ba kadjalala naye. Namsome hitima ba kadjaparo zifanya. Wao ndo wadzadze ikao walo na ze retard. Ye wahangu amba nono katsusoma hitima dauni. Bo masoma, amba rantsi cinéma, utsidjo tsongora mwa zindru. Haukaya katsundunga ihoni ndjiyao. Yo piya ho basha wadjuwe hadisa paro nihundra. Sha finalement mwanamshe ha avoué. Hambe réalité. Hambe elle m'a jamais touché. Juste nganimwandzo, tsika umwandza. Tsifungiya na complot nda mi na mdzadze hangu rimdjiliye. Tsikandza nwasuli dauni wanadamu iwaheze hitima. Ngamdjo avec hitima. Ngamdjo avec hitima. C'est vrai. Mwanama djaye Ethan, djaye Libibu. Zembi Azali yazifanyao mimi Twiramu ntsina ushinda nzichange. Sha ngamina droit nwane nizo. Djeli kadidi mwele uka kapvatsi mndru adjo paro djuwa ndziwa na wanadamu wontsi piya, uyaengwa na wanadamu wontsi piya. Kena uparo djo kiri Azali yaengwa ni wandru wontsi piya, huwa mwandzo na wandru wontsi piya. Izo ngamdjo sha nyi wandza mrume uguguru. Na tsi ze cinéma zahanyu. Mwanama Hadji Mbaye Swalihi mhuu wangu, utsisome hitima bo Hadji. Na hayini mwanadamu utowa ushahidi yatsuona, yahakikisha de sa propres yeux, ya assume hitima, uwo ngudjoka ajali yahe famille yahe. Uwo ngudjoka ajali wahe famille yahe. Mndru natsi assume hadisi. Ba Hadji, nguono publication zahe, ngurengwa fanywa publication, na undjila harumwa compte yahe, yo capturewa, zende hata ngundzo yasome hitima, ngamwambiyo Hadji Mbaye Swalihi ya ukaya, utsisome hitima bo Hadji. Utsisome hitima. Haukaya wanadamu ikao uko kwa dohe ya pvanu babuha. Worongowa, wona nvuu za commentaire fantôme za kiulaba. Na encourager nambi, kwadja paro heya pvanu wanikana conseil. Ntsina wakati mimi Twiramu, ndjodja nivumbwe mndru le dzina lahe, no mdji wahahe, wakati ikao ntsina hata ushahidi, wala baike ngamina ushahidi. Musitiri mwanadamu. Ye sujet ndjuko na baba, ndjuko uzamba pvanu. Yo sitara uka ndja vumba mndru dzina. Bahi mwangu Hadji Mbaye Swalihi. Utsisome hitima. Ka makini. Ye mwanadamu we yahupare. Mwelewane. Yatsahe ze samaha. Hauka tsi she video yaho. Kutsi mdziro. Sha ngawo ya ukaya. Pourquoi e mwanadamu adjipermettre ho yandjie harumwa e compte yaho, yafanya capture, yahude yaho, yahumenace ho, ngoni ya ukaya, vaut mieux usome hitima, sha ndjo hambia ukaya utsisome hitima. Na haini mwanadamu uhimo yatore ya hitima. Ha hadisi ikao kayitsi sha ngo yambo, ili mrapve mdru sheo, ili mradeye mdru, c'est pas normal. Merci Djae Libibu. C'est pas normal. C'est pas normal. Mdru wona, uhakikishe, ukana ushahidi, nge wakati wambe ukaya zifanyishiha. Hadji ngodjoka wo mdru, unyiwa mbwana ndzima. Nde hufanye zo ndrongo izo. Hudjo handze mwanadamu woyi, yaziye. Ho hudja ndo renga ze publication zaho. Yandzi yahumenye, hau yahusidjini. Yaziye sinon ngodjo soma hitima. Ngamwambie mwanadamu woyi, ria Mnyezi Mngu utwawe. Mdru natsidje pvanu ngubabuho hahundru wandru wadwa encourager mdru. Uremeya mdru masama na ambiance. Pvahe mdru hadjihundru yo rabiha. Iyo conseil. Mdru natsidje pvanu, ngubabuho haono hadjimba iswali, courage tu rames. Vas-y tu rames. Rongowa, hamba, hudjihundru hamba, hudja uli hasara maudu. Hitima kana uzungula harumwa wandzani, ngedjo henda harumwa wandzani ne famiyi yaho. Yo ndo mana ndjo amba hadjimba iswali kana mwaro wa imani, uziye hitima, udodjuwa ya ukaya, eka nde ze compte, izo ngaritante wao, ripiratewa, ricapturewa, himida Mnyezi Mngu, ne mwanadamu waye pvahe, yaziye, hofanye mafitsi yahe, ha ukaya, c'est pas normal. Watukufu, ngamdjo harumwa ze message zahangu, sho ndo ambe mwangu hadjimba iswali, ngamombo Mnyezi Mngu ye mwanadamu ikao yo capture eze publication zaho ne mafoto yaho, ili hauhumenya ya regrette yadja utsahe samaha, ha ukaya kayiri ufiwa raha na hufa. Mdru atsidjare mwa hitima, hasibabu mzirengo wa ubabufu, bahari ngapvo wanadamu wadjo ndo djibiwa ukaya hadjimba iswali ngurongozwa nayi. Salam mwanama Ahmada Zainu. Hadjimba iswali ngurongozwa nayi. Yapvo mwanama Tsoyi, Dieu merci, mwanama Zainu tswandjiapvo. Sha mtsongo profiter nimwambe mna message. Mtiti mwanama Zainu. Mwanamme Zifu Basile. Moi je te connais. T'es un homme. Zainu, t'es un homme. Je te connais. Ntsulida mdru yanambiye uka we mwanamme, we mwanamme ngamzidjuwa. Mtsongo profiter rane djandja mwa ze sujet nwambe mbapvi. We mwanamme bo Zainu. T'as pas besoin de justifier que t'es un homme. Izo waonesa Komori riwono que t'es un homme. Ha ukaya Sambi ola wa wandru wendji, ola mwana Mndzuwani Mngazidja Mmwali. Na wo nde mdru wadjitowa fidiya, wabaliya pancarte, wakahamba ukaya niuwe bo Azali ne ufunguwe Sambi. Nifunge bo Azali ne ufunguwe Sambi. Izo hukauzamba mwanama Zainu. Yapvo mi ngamrambo ukaya, t'es un homme. Ha ukaya djuwa ngwaona wanadamu wendji. Yo parti nkuu, kapvatsi yafanya izo wafanya mwanama Zainu. Kapvatsi yafanya izo wafanya mwanama Zainu. Mwanama Zainu, ngamhambo hadisi, tant que frère. Ye hadisi yaho na Idris, yilawe, yitlawe, ha uka ye politique ya Komori, Mkomori mdru kamdjidingo, mdru kamdjiuso, itso tsi profit. Zainu kutsina besoin uke ministre, kutsina besoin uke directeur, kutsina besoin sha ngwaona besoin yentsi irengeleye. Yo nde mbwana yaho. Yo nde mbwana yaho. Kuku mama Nasrin. Yo nde mbwana yaho mwanama Zainu. Utsiwone wanadamu waheya pvanu mwanama Zainu. Izo ndizo nambiya Hadji Mbae Swalihi. Waishiya ngorongowo, wado hutunya Zainu pvaho Zainu hurenge. Bo Zai, c'est ta bouche qui parle, et c'est ma bouche qui parle. C'est pas les bouches des gens. C'est pas les bouches des gens, mon frère Zainu. Mwanadamu uyo utsaha usubiri na amani, sha mwanadamu kadotsaha complication. Si Wakomori si wanadamu wa pewu bo Zainu. Nganyi wanadamu wendji, au ngasi wanadamu wendji lo harumwa réseaux sociaux, o wendji wakarongowa, si washashi nde rongowao. Sha ye utsorongowa ula nde upiho baya. Mwana Mazainu, baki harumwa position yaho, pvo Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, pvwadje daula ya haki. Itso tsi nde daula ho wandru waho wayiwaniliyao, désolé. Nde daula ho wakomori wayandzao, itso tsi profit. Mnyezi Mungu aridjaaliye wafaume wadjokana mahaba nentsi, ne ulawe harumwa bangano la mwanamshe na mwanamshe. Hauka Zainu ngono ka ngamfanyo intervention zindji pvanu. Mi kavumbua mdji, mi kavumbua dzina, ha respect yaho wadzadze hatru no wanashe hatru, wakati ka ngamdjuo ukaya mdzadze atwira munge yapvo, mtsutsaha maudu yadje yapvulwa. Hauka ngami prêt, shinu shilawe, ye udjo pvwa mdzadze hangu, wadi ya mdzadze hangu, nimbahatishe, nimuwe, nidjiuwe. Yapvo ndjo handza mwana Mazainu, hadisi yahusu mdrumshe Idrisi, ilawe, utsidje urenge confirmation ya ndro hambiyao, ilawe, mon frère, c'est un conseil de frère. Watukufu, ngamdjo harumwa ze message zahatru. Hauka ngamdjuo mana rifanyo lera inu, rilawa Paris harumwa 5 heures du matin, ngira kawaswili Marseille, he shuhuli ya mwananyasi yaikali. Watukufu, ngamdjo harumwa ze sujet zahangu. Sujet ya mwando, ngamdjo harumwa sujet yahe shababi, ikao hapvehwa hunu Farantsa ne mwanamshe wahahe. Shababi ikao haka iho Komori haka usoma. Ho malaoni hatru ngapvo wanashe hatru si hwamba nde wadjomba wa malao. Ikao mwanamshe hatru woyi hasomese mwanamme hahe, hata hahundru bac, hatimizi, e mwanamme hahe hafanya inscription, hawaswili hunu Farantsa. Wa alaikum salam Makochino. Baanda hawaswili hunu manga, ola mwanamme hadja hadungo msomo, wa ukira uka ukiri, hauka ya 100%, harumwa wanazioni wa Komori wadjo hunu Farantsa wadjo wasome, ye 5% de ko ressuscité. Et 95%, si usampanya mo likoli, latsa zela ze cahier, ridjivuriza harumwa, baizazi ritsahe maesha. O muhimu nde maesha. Mwananyasi ola djalo la mdrumshe. Hazaya wana, ngende ne mdrumshe wahe. Badala ngende ne mdrumshe wahe, ola mwanamshe wahahe, yaka umfanyo msafara hudja hunu Farantsa. Haramani wade hula Komori, uka woye uka Komori. Hafanya hanyi za ufanya nda tsahe mba unono. Hende Dar es Salaam. Tsidjende Zanzibar. Hende harumwa ntsi mbili. Hende tsahe unono. Ola mwanamshe hatru ola. Ndjadjwandza nivumbuo wade. Sha ngamuvumbuo ngena kaseri lebele. Ngena kaseri lebele. Ye mwanamme wahe nge hunu ngufanyo hazi, ngena mdrumshe na wana. Sha kwadjamlalewa wakati ikao ye kado afiliha. Ne famiyi yahahe hakuu. Sha ola mwanamshe hatru baanda owade ngodo na hula. Owade nguwo mdziro, ika obligé, ohao wahuze, heni pvanu pvahuza ni wamdéplacer, ba wahundru mdru, wamba ngwadjo mfanya certificat. Wa alaikum salam Yunisa. Mashuhuli. Ngwadjo mfanya certificat, ili yafanya tout pour tout, ne yadje hunu Farantsa yadje yasoigné. Ola mwanamshe hatru ola wahuza ne pvanu pvahuza. Hadja, hatruna visa, hawaswili hunu manga. Ye hadjo djiliya ndo, e mwanadamu yakabidi yamdjiliye, nde mwanamme wahahe ikao, e mwanamme wahahe woyi hadja hunu, hamvuza he mwanamshe wahe, wakati ka mwanamshe wahahe woyi nde yakamsomesa hula Komori, hata hadja hundra inscription, hata hadja yadje hunu Farantsa. Eza djiri hindri. Ola mwanamshe hatru. Hendo hahe mwanamme wahe. Hauka katsina mdru itso tsi nde mwanamme wahe. Wo nde mwanamme wahawo ikao ulo hunu manga. Ngena ya ukaya, yapvo déjà nge tranquille, nge en paix, kapvatsi djo mtabisha raili, yo he mwanamme wahe. Emdjuwa, hatolwa hodani ye pourquoi, hari ngu ronflé. Hatolwa hodani ne mwanamme wahahe, ba hari ngudongora mafiro. Hamtowa masihu ya mdru ulo mwade. Utso ushinda. Utso na fami. Hamtowa hasibabu hari nguro mafiro. Hamtowa ba hari nguro ronflé. Hadiwaza ze ndjema mwanamshe wahahe yakao msomesa rangu Komori. Badi manga na uhadazi. Badi manga na uhadazi. Pvo yakaturamu hako pvwa mze Djibaba. Insha Allah mwana ma Antilles. Hako pvwa mze Djibaba, habuwe matso yahahe, hahundre ushababi wahahe, no wandzani wahahe, no unanya wahahe, yadje manga yadiwaze, ya ukaya haka uyeshi. Opvwa mze Djibaba, hazale haniha, opvwa mze Djibaba, hakana wananya, ngudjuwe sha mtowa, uka tabu, hauka sontsi piya. Heni yadja manga wo kadjadja tajiri. Uhadjadji yatume. Kapvatsi djudjadja rada ipvanu. Heni yadja manga na ude yatsi unde yadja yabaki wo hadjadji yatume. Wo hadjadji yatume. Ye mwanamshe hatru ola ze nvu zahe. Zende usome mwana mmahe. Pvo mwana mmahe yaka usoma Komori. Yamwangaliye. Yamlipviye collège. Yaike ani. Haukaya wo nde mwanamshe hawo muhu mdzadze hawo. Sha mdzadze hawo hafu. Yamba yadje manga, yahuze pvanu pvwa uhuza, badala yahadja manga, kadjashinda yamsaidiya, yamdéplacer udja hunu, wahuzu pvanu pvwa uhuza, yadje manga, yadje mbezo dauni ha, yasi yapvo yamtowe, bahari ngudongo rofle. Pvo mwalala kamdosiuha. Sha nganyi mofukoni, ngamdongo ishila yo ulo fukoni hula, pvo yalala. Ulo mafiro. Mbulo mwadelebele, wo kalala hamba. Yo uko ula mafiro, wo yo ulala habingo. Yeye kana udjo ulala hamba. Helebele lahe heli la koza. No wade yalonu wo. Ngiyo obligé yalale hadingo. Ni ulala hadingo, ça se pourrait ya ronfler. Halafu hukubali bo cinéma. Na pvanu ngapvo mna idjomba tso itsena. Mdzadze hahe yadja hunu ha uwade. Hadja hatowa mdzadze hahe sababu nde mdrumshe hahe. Yesu djenu ngamtsongo ipvira mbapvi na, mbapvi titi. Ngapvo na mdjomba tso ulo Marseille pvanu. Yadja yatowa mdzadze hahe, mdzadze hahe lo djuma u hébergewa. Mdzadze hahe lo djuma ulazwa hula na utula, na wo mdzadze hahe mwenyi humzaya, pvanyi mlihitima. Mdrumshe ngu ubaba isu ya nkili ya, hata mdzadze hahe utsimwone mwanadamu. Mdrumshe Burundi, ze Burundi zo zidja hunu. Ngizo 20 euros na 30 euros. Ngazuzo no wayi. Wenda no wayi ngwezi pariso. Ye magaga ngwazihuzao. Halafu ngamdjia fikira ndi hata wa mdzani. Wadzadze hanyu wa mdzani ngamwarejeteo. Inu ngambira uka inu sujet spécial ka ngamdjuka widja. Ya mdru ikao mdzadze hahe mwenyi humzaya. Ngulaziwa hula, halaziwa hula, halaziwa hula, halaziwa hunu. Bahari mdrumshe hahe katsudjibwa na mdzadze hahe. Yapvo ye yataba hahe katsurongoza mdzadze hahe. Ngamlotse sujet parce que ntswandza nidja pvasa. Ngamrongozo le daba linu, le djilini linu, e mwanamshe haho, umtowa ndani, ulo mwadelebele, yadona kaseri, yadja hunu ha tabu, humtowa bahari ngudongo ronfle. E mdrumshe haho katsi content, e mafiro ngamtabisha uya Latwif. Oui, wa alaikum salam, Atumani Ali Ibesi. Ya Latwif. Bismillah. Subhanallah. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu naripvuwe neze fikira mbi, neze roho mbi zaho umanga. Yeka pvanu umanga, ho mdru ka manga ndo mdru kana roho mbi. Ho mdru ka manga ndo mdru kana fikira mbi. Ho mdru ka manga ndo mdru diwaze pvahanu ikao ndo mdru yapvuha. Mdru yadjirende mzungu. Ye mwanamshe waho mfana we mbona nawe, yahupvahiza, yahuhandza, yahusomesa, yahuwaswilisha Farantsa, ngomtowa dahoni mdru ulo mwade nde ya hébergewa. Wewe mwana mma hahe, damu ndzima, kutsumona na valeur, ngompvuliyo yende ya hébergewa ni mdru mo pvondze, ye mdru mo pvondze wende yadjo koshinda msupporter hanawe. Bahari nguru mafiro. Eka ipasa rikiwa manga, Wahe lilo, Mnyezi Mungu naripuliye randu, eribaliye rise Komori, risike wa manga. Eka ipasa rike wa manga, wa roho mbi, na muo wa nkutsu, na uyengana, na urendana nayi, na uone mwananyaho hama etsi mwanadamu, Mnyezi Mungu naripvehe Komori, ha randu, rilawe harimwa entsi ya Farantsa. Manga ndo uvumbulwa ndro. Manga nde mwandza roho ndjema. Manga ndo uyelewa ubinadamu. Manga ndo udjuwa ya ukaya nanandze we iba wenga, nanandze we yadjo unandziza. Isho nandziswe roho hangu nandzishe mwanama. Ngamrudi nuhambiye. Mon frère, c'est ta sœur, ta propre sœur. Nge mwane, wade mdziro, ikao katsina risque ya uvuka, hauka wo wade wa kaseri, kutsina hata hikima, ya uka ngena kaseri, she roho yaho, ndo mtoda honi yendeza, na baridi, bahari ngudongola mafiro. Wo binadamu, wo usilamu, udja ngona ze mendje zihubabaisa. Ngo pashiyo ze métro, ngo babaiho. Ngo ulo pvo tlasi na pvo mtsana. Ngo diwazo. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Nirudi nuhambiye mwanamshe hangu. Waswili manga. Huremwa ni wade Komori, hwende Dar es Salaam, huzunguliya, ya utsaha unono, Mnyezi Mungu ahuwaswilisha pvanu. Ngodjo vuka. Insha Allah. Wa udja mwindji, woka utsurenga mndru. Mwade upvona, mnono hafu. Mwade uhomo, mnono hafu. Utsikane chagrin shahe mwana mmahaho kagwandzo uvuke. Utsirenge mwana mmahaho wo humtro hitswani. Baanda ngudja kaulinda ya uka ngudjo dja ya hutsimbeza msana Firauna. Zile bavuni upanso unono waho. Utawakali Mnyezi Mungu Jabbar, wallahi na Mnyezi Mungu ngodjo vuka. Utawakali Mnyezi Mungu mtukufu, wallahi ngodjo pvona. Ngamwambiyeni hadisi. Ngamina mwanamshe hangu ikao nge ihula rinyo. Hanipara nambiya ya ukaya Tiramu. Ye mwana hangu nge mwade, hasinyalewa kaseri she hitswa. Nitsaishe fundi Djibril anombele dua. Hauka ye madoktori wamba kana uvuka. Naye ngufanyo opération dans quelques jours. Tsimwambiye mwanamshe hangu ya ukaya. Eya ombe madoktori Mnyezi Mungu Jabbar Allah. Djuse mandza uombe uamini ya ukaya. Ye madoktori wa utsudu walo ne roho yahe mwanaho. Ye ulo ne roho yahe mwanaho Mnyezi Mungu Jabbar. Yeke mwana haho haumbwa wa ubaki duniani ngudjo vuka. Yeke mwana haho haumbwa wa hwenda ngudjo henda. Hauka ye mwenyi utukufu Mnyezi Mungu. Ngamdjo mwambiya fundi Said Mohamed Djibrilu ya hombele dua wakati kahuna ba nimwambiye. Sha djuse mandza. Ye mwanamshe hatru hanipara 3 jours après 4 jours, ye madoktori wamwambiya c'est miraculeux. Ngwadjaka uhantsi ya ukaya kaseri lio harumwa uwengwe, iyo mndru vuka. Ye mwana havuku. Ye mwana havuku. Yapvo handza djo nwambe mwanamshe hangu. Kwa hitswani haho, no rohoni haho, ya uka ngodjo vuka. Hauka ye mtukufu Mnyezi Mungu waye. Ye mtukufu Mnyezi Mungu waye. Ngamrudi nimwambiye nuhambiye yasaya tsena bo mwanamshe hangu. Ukane tamaya. Ya ukaya wendo ambwari mlewu waye. Tsikana mwanamshe hangu wa Eldarasa. Ulo Marseille pvanu. Yenda harumwa ye duniya yazunguliya. Yakana kyste. Tsidji fibrome harumwa ze deux côtés. Mwanamshe hangu wo hadja hunu Farantsa. Hayini pvanu yahenda Bushini wamwambiya ukaya karina urenga risque nufanye opération. E mwanamshe hangu wola hadja zahe hunu Farantsa. Hende hafanya za analyse ambile datsa he responsable waho yadje yasinye, hauka katsona kangapvo risque. Madoktori walo hunu kwado hésiter. Mwanamshe hatru wola henda paro dahoni uhao ndo wasinye mikataba, responsable zirengwa ze responsabilité, hakazo usiku hadja fanye ye opération na contrôle. E mwanamshe hatru hadungu fundi Said Mohamed Djibril harumwa dua. Haamini Mnyezi Mngu ya ukaya, uko usiku udja udja. Haswali ze swala za masihu. Haombwe zidiwe ntswa pvili, yaka udani mwe contrôle, badala ya opération. Wende wahundru ze kyste zila ziyewa. Ola ndo, ola Mnyezi Mngu Jabbar. Ola Mnyezi Mngu Jabbar, ma sœur. E madoktori wakazo usiku ndo wampasuwe. Wende wangaliye wafanya ze visite kwadjali wona wadjishangaza. Je, qu'est-ce que t'as fait? Hamba non, ntso swali tso bo Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu ha disparaître. Hazi disparaître. Yapvo bo ma sœur. Courage à toi. Hudja harumwa entsi inu, e riziki yaho ngiyo pvanu. Mnyezi Mngu ngudjo hupvonesa. O wade uwo ngwaudjo ulawa. E mwana mmaho uwo ngudjo djitswa. Naye ngudjo heleleya. Izo ndjo kandza nimwambiye mwana mmaho uwo. Ndjamba yadjiya hurenge au yatsi hurenge. Sha. Eka kudja ressentir waelewa ya uka wende ya husomesa, ya hwandza, ya hwandziza, ya hupveha manga. Hudja ngo mdungu. Umsidiye hwenda. Je vais te montrer wakati kao ngodjo djitswa na ure mdrumshe waho uwo. Eka ngotowe mwanamshe waho, bahari ngudungura mafiro. Bahari nguronfle. Ndoyo utso uronfle. Couple ndazi utso uronfle. Mwanadamu ndo utso ura mafiro. Kwenye nyura mafiro nyo waili hanaye. Sha mdru handza yaone zahe mwananya. Sha mdru kandza djangaliye. Ma sœur, on est toujours avec toi. Ngarombo ze dua ndasi nawe. Ngasi pvanu ngaridjo duka ngasi wanono. Na pvanu hani mdru ngena uwade wahe katsudjuwe nguwodje. Sha uhandza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu ngudjo towa uwade uwo, yatowa haina mwanadamu Islamu lo mwade. Ngamwendo harumwa sujet ya pvili parce que sujet inu, vraiment, ça me fait mal. Maskini mdru tso udjuwa ndjema. Ya Rabbi, mimi Twiramu, ngamina mbaba hangu mwenye hunzaya, wa Mfarantsa. Handéclaré. Ni yanipviha manga yo hamba Kiki de la République. Wende yanipviha Farantsa. Na mze wangu kadjashinda nifanyiyazo. Ne hadju kashindi hafanya kaka handza. Izo ndjema narendwa ngamzi accepté. Mi uzamba. Hauka yamba ika kuna ushinda wazilipva. Zambe. Mi tsi ndo kashe. Zambe. Mi ukubali ndjema narendwa. Mi uhimidiya ndjema narendwa. Mi kado hiba hasana. Mi kado hini. Kera be mdru wapvahiziwa ne mwanamshe waho ya hwandza ya hwandziza. Deuxième sujet. Watukufu, sujet ya pvili, we shababi. Ikao ngudjo rongoze mdzadze wahe. Insha Allah Atumani Ali. Ngudjo rongoze mdzadze tsoyi. Ikao, ngasina mwananyasi, ikao bidi omfumo unu, entre yahe mercredi, jeudi, vendredi, samedi, hata le dimanche. Ike mwananyasi wo halola. Mwananyasi wo katsina kartasi, na hadja hunu Farantsa, yo ubaki oha mdzadze wahe, nde mwananya mdzadze wahe. Hauka pvanu ni roho mbi nyi wadzadze hatru mlo hunu manga nusu yanyu, mwandzo ze ndjema tsi ndo wenelo wana hanyu basi. Sho wana he wananyanyu kamtsuandza hundrwa ni ndjema, Mngu naripvenesha risha hanyu. Iyo nde mana wana hanyu ntsi piya wendji wadjuha muo, walo mondziani watsongo uhuza, walo mondziani wala tsasi kaseti. Ndapvo kambala roho mbi, wende wahangu, sha wetsi nde namzaya. Mi ngamina wadzadze watsanu, chez moi, matula mwanza wa miche, wananya wazaya wendji, shontsi piya mwa considérer sawa. Mi tsidjupvesha matula mumba hindru, rani djapvesha maisha mu. Hauna pvesha mafakri. Hauna wapvesha piya. Hauka ngamwandzo ndrunde ze radhi zahao. Yeka swala la tsipvesha matula mu. Yapvo wo unafiki ndo na ufanya. No wadzadze ngwa wendji. Ngamwandzo mahaba so madzadze hangu. Yapvo ntsi piya. Haini mdru nge bidi walemba indro hangu. Iyo nde heli ya kiubinadamu. Sha mbaki hunu, wana hanyu, wao ndo wandza mana, sho wana ho wananyanyu, wadja hunu, wao ndo wandza shonga. Tsi bure pvo Mnyezi Mngu apvehe nde daya ne shonga, hosu mwananyasi kao, ngoma innocent, zinu piya hasibabu ndanyi. E mwananyasi, haka ndeni mwananya mdzadze wahe. Ikao, Yo ufanya mna hazi wa noir, handjia harimwa mtsango. Hauka hadjidobla tahulu mna ipvandre wa shimaore. E mna ipvandre ola wa ukana muo. Wo ndo wendji warumia hunu Farantsa. Hata hwenda harimwa mtsango, hadu yandjia harimwa mtsango wa 500 euros. Angala mdru ikao yandzo yalole yafanye maesha yahe, e mna hazi yafanya udongoni ka mamahe, mamahe ye garde, yamtria harimwa mtsango, hata usiku akaubidi yadje yalole, hambia mdzadze hukaya, tsirundru mdrumshe ngandjo kamlola, yapvo yo hula mna mbere. Ba ngamwesheleyo, yentsi yo hanidemande nimwonese pvanu Petit Dubai, mdzadze ulo na mbere uhuzo. Tsimbali hata ndaone mdzadze uwo, mdzadze yalawiya, yo uka hunu Petit Dubai, nde yakaumuliza ze mbere. Hende hanika mamahe hazingara. Ola mdzadze ola katsudjipvwa nendo laila sha katsumwambia. Kendo leyo ntsu itsaha. Pvanu nyi mrende nyinyi. Pvanu wakati bo wadzadze hatru mwakarungwa baba hatru. Hau mwakarungwa djomba hatru wa mloleni. Mdru hambe we ntsu mtsaha. Mdjitsunguliya. Mdjitsunguliya wundji wa hanyu. Hau wundji wakaunikiwa. Hari pvala katsuandze mdrumshe wahe mwana. Ye mwanamshe katsusubuti, katsuzirongowa, eza djiri ndo watukufu. Wakaza usiku, wahendola, bwana harusi, haprépare ze ndrongo zontsi pia, le date likaziwa, o usiku udja, pvo ngamwambioni, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, leo dimanche. Ne mwe kwa namba bo Twila, en tout cas ndola yahangu, mimi ngamdute, hauka heli nonao hatru, mama hangu, ze ndrongo hama, ngudjo kauzimenya, hado nambia. Homandweni. Eza djiri ndo watukufu. O usiku udja. Ibidi watreshe ifungo. Ze ndrongo pia zipreparewa. Bibi harusi hapreparewa. Ze ndrongo zontsi pia tout est ok. Ola mdzadze wo mtsango, le date lidja ikabidi karenge o mtsango. Ze ndrongo zontsi pia ola mdzadze, katsuhamba apva yahe shudu kaya narirentsi, ba ngapvo problème sha hamba ye hanywa. Yona tufu bado tsi nde mwana he mwananyaho, tsi nde mwana wa mzaya. Hata usiku udja ikaubidi, bwana harusi, yende yambizwa na bibi harusi, mercredi, jeudi, mna mbalibala handjia, sha katsuambilwa uke dhahabu ngiyo hau kayitsi, katsuambilwa uke mapesa ngayo hau kayatsi, sha ngono kaula problème za daho, hauka s'il s'agit ndola, ho malahoni wotsoka mbalibala, na taabu na problème. Mdzadze katsuandze bwana harusi woyi, mbaba katsuandze bwana harusi woyi, ye mwana ngwandzo bwana harusi, sha hama pvanu, nyi wadzadze, ngamwandzo o wanaume, wandzo walole wana hanyu. Mnyezi Mungu naripvwene shari, hama pvanu mwa intéressé ha, na mdo kinani wadjomba hatru. Eza djiri hindri. Ye vendredi idja ikabidi yatulwa ifungo. Ola mdzadze hapare mwana he masihu. Hamwambia ukaya, ye mapesa ntsu yaona, na ne dhahabu ntsu yiona. Ola mwana hamba bo madje, bo mama udu, bo mama udu nde ndo nambizwa nde mi ne mdrumshe hangu. Ye problème za pvanu wambo kutsuona ne dhahabu tsiunika. Tsiunika na kame waili, tsiunika na mbere ntsanu. Mama kutsuziona ye mapesa. Ola mdzadze hamwambia ukaya, pvanu, o mfumo wapvira, ye mapesa yaka pvanu, ye mwananyaho hadjuha. Halawa hunu, ngamwambo nde yarenga tsimpara, hamba tsi ndaye, pvami ngamwambo ola nda wodo wadja wayarenga, ye hadjorenge mapesa hahe, ya walala djirengeye. Hama ngudjo mala wahatsi. Ngudjo mala wahatsi. Bo ma, yetsonika idhahabu. E mapesa ralinga, 18 000 euros. Nde mapesa he motro wo yaho mtsango. Ni mbapvi pia yakaniyo yadonika mama. 18 000 euros. Wo ukumbi wa kamili. Yakaumwambia ye vendredi ye masihu. Ye jeudi msho le vendredi. Yamwambia ukaya e mapesa ntsu yaona. Ntsudjua ke mwananyaho nde yayarenga. Hau wewe nde warenga. Hamba bo ma, narirentsi zahe mapesa. Tsonike dhahabu. E dhahabu nde kina kapvanu ntsodjo yarenga ya Latwif. Finalement mdzadze ngwendo yambe wangu pvo tlasi ya ukaya hari yala majitani ndo wamdjilo ndani wamrengea ze mali ne dhahabu. Ye majita watsodjo mala wahatsi. Ye majita watsodjo mala wahatsi. Namrisamihi kaka ndo ngufanyike tsu mwandzadza hatru. Basi umwandzani kadzadjo subuti. Mndru yambe ngutolo mdzadze wahe shaya, ntsu utoleya, ngamtolo ze twabiya, ngamtolo ze twabiya, inu roho mbi, unu upvewu, bo wandru waha. Ye shababi wola, ye masihu yala, katsi mfi, katsi nyama, bwana harusi, bibi harusi, shababi haparwa, katsudjuwa ngure ponde yafanye, ye ngubalo hindri, ye mbere ndayi, ye ngudjelezo dje, ika obligé ye shababi yake porte disparu. Tsika Paris ye dimanche, ye samedi, ye masihu, ndina kaupara nusu ye famiyi yahe mwanamshe niwaeleze situation mbapvi. Nge wa calme. Nge wake tranquille mbapvi baada tulamudia yapara. Hauka ye mwanamme, ye vendredi, kadjahundra kalima la hamba, ye ankili itwawa, ze nvu zipvuha, katsudjuwa afanyedje, harende hagalagala, nguono ke mdzadze ola déjà nge katili ngudjo subuti yamuwe, ngudjo subuti yamwangamize, hadjuha hatwawa, nguparo katsudjusa, ngudjelezo dje, ika obligé ye fomontsi, mimi, nihundre namna ya conversation na mi tsika Paris, nieleze ye famiyi yahe mwanamshe, embe e situation ili yadjiri. Iyo nde mana pvona hadja na tswahi na vumwa, na heya pvanu nirongoao. Ya Latwif, 18 000 euros, na dhahabu, zahe mwana wahe mwananyaho. Eba pvanu kweli ukaudo twa harumwa mtsango, hau pvanu pvia kaudo hunika ukaurenga wo hila. Ngi wakati mdzadze dje kama pvala mdzadze, pvala ika katswandza bibi harusi. Pvwanyi mlele nyi wadzadze. Ika ngaone mwanaho, ngena mdru mandzo amlole. C'est pas, ukutsina problème ndene mdrume ola. Hau pvanu nganyi ma intéressé wandru waume ho wana hanyu. Kamandzo mdore ngwandru waume ho wana hanyu. Mnyezi Mungu naripvwene shara rinike sitara. Mdzadze hama ndo ye mwana hahe mwananyaho. Yinde mana wana hanyu wendji watso weme zitswa hunu manga. Ye mana wana hanyu wendji watso weme zitswa, ndeze roho mbi mwazibaliya, mlo djumwa angamiza o wana he mabani hanyu, mlo djumwa angamiza o wana he mabani hanyu, no wana he wananyanyu. Izo mi tsizamba ya ukaya o mtsango, mdzadze kadjandja harumwa mtsango. Mdzadze kadjandja harumwa mtsango. Ngudjuwa niko 500 euros. Ye motro ola nge intelligent ngwandziho mbapvi yamnikao. Hende hata mdzadze yadjihundre waye. Pvale 18 000 euros wotsi mtsango mdzima. Wotsi mtsango mdzima. Handja harumwa mtsango uhisa. Yamba harenge. Wo wa pvili. Nde pvanu kawasili djeke 18 000 euros. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Sha ho wadzadze hatru, walo harumwa entsi inu, wabaliye shenda wandzwe kumeza nvu. Heni yabale shenda, yandzwe kumeza nvu, na ndo djuwa ya ukaya, ngudjo waswili Mnyezi Mungu, ho mahala nikao zambiliwao. Ndo mlango utsona risala. Nde nyumba itsona risala. Kedjaheya na barua. Kedjaheya na uwandzani. Kedjaheya na nihurume. Kedjaheya ntsonuhambiye. Kedjaheya nsamihi. Kaburini kapvwadjaheya tauba hula. Ze tauba zaho bo mwanadamu dahoni duniani. Wamba uzitsahe. Utsahe maghfira, uswali, uombe, wakati Mnyezi Mungu yadjo uhutamani, humwaswili kaburini, hau hahutamani roho yaho, pvale milango ibalwa. Kutsuandzishiwa mbi, kutsuandziswa ndjema. Bo mwanada, bo mdza. Eyazaye mwana mme, eyazaye mwana mshe. Bo mdza. Wadzadze wangu wana hanyu wendji walo harumwa entsi inu, la plupart yawo warende ha magalagala. Posez-vous des questions, pourquoi ? Wana hanyu wendji wanawashe wadjuwa ngwatsongwenda biyo mo ndziani. Wadjihundru ngwahuzao, ngwao mo ndziani ngwavurao. Est-ce que c'est rien ? C'est pas pour rien. Namdjipoze des questions. Hauka zinu roho mbi, mwazibaliya, mo rohoni, ewahaho nde wahaho, shi wa mwananyaho labwe. Ewahaho yo dhahabu, shi wa mwananyaho ila fedha. Ewahaho nde mwana, shi wa mwananyaho ilo sera. Mdzadze hama ndawe, t'as pas honte. T'as pas honte. Weka na usubuti yadja uka nge sûr ka ngudjo muwa. Nami ngamdjo nuhambiye bo mdzadze hangu. Yeke mwana haho woyi haulwawa. Haditsa ngamdjo nuhambiye. Djidobri. Ngamhuniko 2 semaines à 3 semaines, maman. Si tu vas me faire mal, moi, je m'en fous, c'est rien. Mi déjà, j'ai besoin. Moi, je me rends aller Daraki. Moi, tu iras. Je vais dire à ma mère de mettre ça dans sa tête. Hazaya wane wafu, wararu wafu, yabaki Thuram. Hazaya majumelles, wana mbili ni wanawashe, wafu. Wao ma Thuram nde yazaya. Hazaya mwanamme, hafu, ya Thuram qui est là. Mdru djibwa bo ma Thuram ukahamba Thuram waho haralwe Daraki, kadjalala djifiya. Haukaya ze erreurs zahe ne madhambi yahe, yo udjo mrala hitswa, wo nde udjo zirwawa. Na mi katsi ulawa pvanu, kamakini wambe mwanangu hafu ha djihadi. Wakati kao, e mwanangu kadjaoni harumwa zina, kadjaoni harumwa ulevi, kadjaoni habalini, kadjaoni harumwa ndrongo tsondizo, e mwanangu yakaulawa. Mais je suis là pour lutter le mal qui se passe aux Comores et ici, avec le respect. Hauka mi tsido vumbwa mdji, mi tsido vumbwa dzina. Izo ndjo kwandza nuhambie mama. Garde roho nkuu, parce que uhambilwa zindji na zindji. Mais tu sais très bien que t'as un enfant guerrier et un soldat depuis aux Comores. Pas que ici en France. Mnyezi Mungu namnike hatima ndjema, na mwiso mwema, zaho wadzadze hatru, walo harumwa entsi inu, wadodjuwa ya ukaya, ye mwana he mwananyaho wo mwana, mets le cœur parce que e mapirate wandiso signalé. E mwana he mwananyaho wo mwana haho. E mwana he nduzaho wo mwana haho. Mwana dja mwana. Mimi mdzadze, mdzadze. Nyi mlo hunu manga pia, nyi wadzadze hangu pia, nyi wanashe hangu. C'est ça ce que j'ai mis au fond de moi et dans mon cœur. Parce que ngamdjo djoka usitiri ma Thuram wo ndo ulo Komori. Yo djoka umsitiri wo nge hunu. Ya Latwif, wadzadze hangu. Namdodjuwa ka woyi mwana yasimbuha. Yeke wana hanyu waelewe RSA, waelewe RSA, izo ndizo waelewa. Si radja nyumeni, si usimbuha, si ufanya hazi ndziro, wendji wahatru rangamia. Leo mdzadze utsidje urenge mali ya mwana na pvo ngauno wana haho, urenge mali ya mwana, bahari kutsi konta ya hundrwa ni ndjema, kutsi konta ya lole, 18 000 euros urenge umangamizazo, udo hamba zihibwa. Badi mutru ina roho. Wina usubiri fu badi kadjadjuhamu. Zihibwa. Zihibwa ni ndo. Hapva nunu hangu pvokala wa majita, n'importe quoi. 2 semaines, maman. Kana ndzo mapesa. Yapvo ngodjo ruma wandru wadjuwa ni wela ho usiku udjadja. Sha yo miadi nahunikayo. 2 semaines kana ndzo mapesa. Ye mapesa ye 18 000 euros yahe mwana he mwananyaho ne dhahabu ikao kadjalole mdrumshe yakandza yamlole. Ye vendredi ya juzi. Mshele wa leo. Hasibabu nde ze mali, ne dhahabu yahahe, hakahunika confiance, we mdzadze hahe, kodo kabidi umloze, wakaudja umfanye surprise iyo. Wakomori ngwadjo udjuwa upeu waho. Wakomori ngwadjo udjuwa kaya, ngawe parmi no wadzadze wabala roho mbi, watsohandza waone mwana itso tsi ndo wana hawo. Watukufu ngamtowo numéro, heni ulo na mba hikima ya ushinda yambiye mwanadamu woyi. Nidi nambiye bibi harusi. Bibi harusi. Mtsikane roho mbi ne mwanamme. Il a fait tout. Hadjipréparé. Ili yadje yahulole. Ili yahwandze yahwandzize. Sha mdzadze hahe hamfanya upeu. Na roho mbi. Bahari we tsi nde mwana yamzaya. Bahari we tsi nde mwana wamzaya. Wadzadze wangu nyi wendji, ngamdjo mapanga si mabete, wana wanyu wendji wanawashe, wangu watsongo weshida na magadra, weshida na warabu, hata usiku wa ukumbi, bwatira ukumbi, na pvo ngwayo ngwatsongo urema, ngwatsongo lwa sanderi, ngamzidjuwa ngammonao, nyi kamtsuti mawazi ya kama ono danyi na wadjeni, sha ngamdjo na dungana nde na Thuram, ye Orlando, en tout cas kangudjo huna dodjo ka umwana wa ukumbi, na pvale mwana hanyu, wana hanyu ngwayo Mungu watsongo dambiyo. Nyi nde mtsongo wana hanyu watsongo ulatsa ze cassette. Wana hanyu waka wadjufumu. Wana hanyu waka wayi. Ndapvo mabala roho mbi sumu wana wandru wadjina. Mnyezi Mungu tsipvala matsaha. Mkiradhi bo wadzadze. Wadzadze hangu, mwana hufa, mdru mdru hufa, mtiti hufa, mhuyo hufa, mtiti hafu. Na kani roho nkoda ukana baraka, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Narikane mwana wa imani. Hani mrado djwa kame. Woyi mwana djamwana. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Ngamina besoin ya appel za wandru ikao wadjo unika ye mwanadamu woyi conseil, ye shababi woyi, ne mdzadze woyi, ne shababi ikao yaratse mwanamshe wahahe, yamtowa bari mwanamshe wahahe ngudongo ronfle, no mwanamshe ulo na cancer, ulo mwade, ikao yende yambahiza udja hunu manga. Tso ye mwanamshe wahahe hadja hunu manga ndiye dja soigner, yadje yamtowe ndani, bari udongo la mafiro, ye mdrumshe wahahe katsi content. 07, merci beaucoup, Mandjie. 07 48 45 19 33, pas 43. 19 33. 07 48 45 19 33. On me apparaît sur Messenger. Subhanallah. Mwenyezi Mungu nanike hatima ndjema, ya Rabbal Alamin. Merci beaucoup, merci beaucoup, Mandjie, merci beaucoup, Ismail Nami. Watukufu, tsitowa numéro, hau mdru apare sur Messenger, risaidilane hani mdru yatsange fikira. Nda ye manga imenye wanadamu wendji zankili. Wadjiantsi kani ulo Farantsa wo kana hufa. Wadiwaza ukaya ngatsongo pvahizo wanashe watru. No wananyasi mabani ha. Wanashe watru wendji mdjo mwonao. Uka ngwatsongo usiswa hama kiesi. Na wendji madjeni mashababi. Ikao mtso ushinda mwakati mwelewa ya ukaya roho mbi keza ya lulu. Roho mbi keza ya lulu. Roho mbi keza dhahabu. Roho mbi yetso za roho mbi na shuma. Narikuwa wanadamu wa ubushile na heri bo wadzadze hangu. Bo Mwenyezi Mungu ngudjo mhantsini na muwatale, insha Allah. Mdzadze hama ndo yatsindze mwana he mwananya twamaya. Ikao ende yasimbuhe nayi. Ya souffre, yake djumwa utapala, yafanya hazi za kiusumbufu, nasi ngadjo kazi hazi za Farantsa za manga, zinu hazi za ki esclave, zinu hazi ndziro, zinu hazi ikao vraiment ngazipvuwao nvuu, zinu hazi ikao mwanadamu shababi katsudjihundra na swiha, haswa bizi hazi za manga. Ndo mdru yadjitolea 100% ya bengu simbuho yafanye hazi. Tout ça yafanya yadjisacrifier de toute sa vie. Niye ili yadjisauver yahundre mba kartasi. Na bo nyi wadzadze hatru nganyi no wananyu malahoni. Wanawashe nganyi no wananyu wananyanyi. Kamdja wa proposer kafanya mba paksi. Leo ni mwana maho woyi. Ba nde mwana he mwana ma. Ili yahundre mba situation. Kamdja paro zi proposer. Leo ngude afanye mba hazi ya tapale, ili yadje yahundre mdrumshe yamlole, yakane lakili yahe na daho lahe, ya enshi normal, mdje mwatsindze tamaya. Est-ce que wo binadamu wo usilamu? Watukufu, ngamzio. Ndo mbila ni dua, hau ridjombele dua sontsi pia. Heze baraka za mwezi mtukufu ikao wa Ramadhani. Waridjo funga tsumu ikao zidjo urengwa zidjo kana maana. Mwenyezi Mungu arisamihi madhambi yahatru ne makosa yahatru. Haukaya uwo katsi ye mwanadamu utsona makosa. Uwo katsi ye mwanadamu utsona madhambi. Sauf Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Yo nde mana ika ngaridjo omba Mwenyezi Mungu arisamihi. Ya mwidjo kubaliwa. Rikane mu rifunge. Imwandza upve uyaziye, ritsike djuma umila na hashari, shari kentsi djuma umbela na dua, rombelwa nyasi dua, nyi wadzadze mombeze dua, ze roho mbi ziziye, no upve uziye, mdru atsule na ukaya, e wahangu nde wahangu, ba maudu kutsudjua, e maudu ede ushao, Allahu aalam. Boum!